Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, yawqjeq navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngar-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngar-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngar-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngar-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq-aq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, ardov deuq cawqdeuq hawr-eu aqpiq aqbawr deuq yawqghaq navluf-eu maeqshi ghoer-eu gaq-eu dawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, dawqcaf dawqjawr mr-eu ma. Yawqghaq navluf jaq-eu yawkuir, dm-eu yawmuiq, myawq yawmuiq, yawif yawcir geufmawf taef-a lawr laq. Teu uqtaf, nymr yawmuiq yawshawr yawbur-anr jawrmawf taef-a-iq. Teugar durni, nymq-mr nymr yawmuiq, meuq yawmuiq, jawrduq jawryar yawif, mirkhanq-anr aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf bijawr ler mawf mirnae, nymq-mr ngar yawqghaq navluf-anr toeqmaeq naeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq geuf sher. Yawmuiq-eu nymr, yawif-eu meuq, yawshawr-eu mirkhanq-aq, mqtav jav mae. Miqyaer Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu jawrduq jawryar laeqhmq taq ghaq mae. Teumirnae Aqkaqyaq yawqghaq navluf teugar bijawr keuvler mawf mir-a. Nawr teugar aqjox-aer yajawr keuvler nya nmr laer aernar, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer-anr aqjox-aer yaghoe ta laer aernar, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq arpoeq maqjir-a. Jan-eu baqdanae taef-aer meuq yawshuif, yawmuiq yawshawr, yawpoeq yawlawq, mqmaq maqbyav yazir yif-eu mirkhanq-anr nawr yajawr mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr jan-awq de. Jan-eu tiqjeq-aq, arpoeq khavdui dui-eu jeq mae. Pyurshuir armyav jav khawfni, pyurshuir nae mqtav mirkhanq-anr le nyani maqyeur nya-a. Jan-eu jeq maqanr nar, nawr mqtav mirkhanq-anr le-eu garma maqdanr-a. Mqtav mirkhanq-anr le-eu garma-aq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq nae taef-aer lekeuv nya mae. Teumirnae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq de. Mqtav mirkhanq-aq, muiq-eu jaq-eu mirkhanq mae. Shir-eu nar-eu, maef-eu shuf-eu, shaq-eu yanq-eu jeq maqjav-eu mirkhanq mae. Teu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir nuisar of-eu maqcaevler ni yadaef yajawr-eu mirkhanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teunavni muiq-eu yif-eu mirkhanq-anr nawr maqjawr ler mawf nya lor. Nawr teugar jawrler nyani garma pov-aq maqsaq-a. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Heu-aq, muiqdui dui-eu garma tiqkanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqshir maqnar ni maqmawq-ir ni smr gawqyoeq katur taq-eu lof-aer maqjav nya-a. Arbawr khawf mawqlar-eu baw-awr, tiqnan-aq yalawr le, logur khawf peuqlar-eu baw-awr, tiqnan-aq yapav le-eu mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf yawqyamq yawqlawr baetsaq taq-euq mae. Teumirnae nawr nymq-mr nae Yeqsur-anr khageuf-awr jan ghaq taq nar, mqtav mirkhanq nawr yaghaq taq-euq mirnae, nawr shir khawf maqsaq-a. Yeqsur nawq-anr sheuqkhof laf le ngae nan, nawr tiqpov parya ghofdaef lar-awr, Yeqsur nawq-anr sheuqdav lef-awr, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, marmar ni mae de. Tiqnan-aq yapyeuf lar mae. Maqpyeuf lar-aer maqghae nya-a. Aqdui jawrluf daefluf-eu mirkhanq heukhanq-aq, yif-eu gmq-eu mirkhanq maqngeur-a. Yif-eu gmq-eu mirkhanq-aq, mqtav jav mae de. Teubaqda nae Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr jan-awq. Yarsaq arjir kawqdawq par-eu lof-aer, naef-anr uqduq tanq-eu par-awr, Miqyaer-anr Yeqsur-anr uqduq tanqlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif garkawv-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq nuisar ya-eu lafkhoer siqyoeq saef-awr, yawtsaq yawdawr jeq yayaeq mae laer mae. Yawmuiq-aer daeftaf jawrtaf-euq gharduq tsaqler joerler ni mr-eu ghaq maqawq-a. Yalaejae mae. Tsaqler joerler-eu jeq nae nawmaf-anr ganrjanq taq-awr, Miqyaer Yawsanr baqdanae aqmyanluf nuima tiqsiq taef-aer taqnya larni laejae duidui-awq laer, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 42 lafkhoer aer-eu, Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq laejae-awr Miqyaer-euq banq-anr ghoe-awr nae daeftaf jawrtaf, muiqpaq-aer ghae-eu Kalizaq armaf armur pyeuflar nya-eu mae. Aqdui myaqni Miqyaer-euq zaq lof-aer aqjox-aer yadaef taf yajawr taf ta laer maqsiq nya mirnae yamaeq naeq-eu mae. Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq aqjox-aer mrpaq-aer ghae-eu deuq nawr yasiq ni, garkawv heudeuq ngar nawq-anr bofanr lef-eu ma. Nymrjir khoer-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq armur mae. Armur khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-eu gharduq zifduq hawr-eu dawqpaeq mae laer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq tsaqler dzoerler ni mr-eu aqjox-aer yamr, aqjox-aer yajanr, aqjox-aer yaghae ta laer aer-eu garkawv ngaq jeq jav mae. Yawbae jeq-aq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni yangaeq yatmr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima nanqyuni ya'anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawzeu baw-eu yasiq nya mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima taqcoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, maqmyanr kaq-anr yatanq puq yatanq dzoer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqkawv sar-ir tiqkawv dzawgeuf kar-eu. Tiq tiqjeq-aq, Kalizaq deuq-aq, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni yangaeq yatmr-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nae yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Kali-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Dawqmaeq yawhuiq 24 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, yawshuif yawdawr tsawrhaq armyav pov-aer coq-ir khawf, par turlar nya mae. Aerkhawf, guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, nuima maqdawr-eu tsawrhaq luq-ir sher-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf tsawrhaq tiq ghaq na, iqbax mrluf gar yamawr nar, aqyawf muiqlar jaqlarni nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba naeq-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq caw pi-awq. Caw pi nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq mrbyan luf mae. Jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqcawq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, ghawrmawr tiq mawr taef-anr nae taef-aer tsofluf-eu arsaer deuq ma. Jaqpoeq nya-eu ghaq-anr navmaqtser maeqpar tsovpar naeq-eu ghaq-anr aqcawq guiqlanq huiq-eu mae. Aqyawf jeq yawf mr-eu gharduq yawqyamq yawqlawv baw mae. Aqdui maqsiq nya-eu mirnae yashaqluf-eu taefmae. Maeqhu paw-euq garkawv tiq ghaq-iq maqsiq nya-aer, maeqnaeq laf-eu ghaq maqjawr-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq zirlanq maqka nya-aer, shirnan maqsiv byov nya-a. Khoer-aq, aqdui maqdzeur-ir nya-aer yadeuv-eu guir mae. Maershuir maqshuir dzeur nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer aer-eu, tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr daeqdaeq-aer taqmaeq nae, aqyawfmaf-anr nawqda lof-aer sawr taq-awr maeqnaeq-awq. Yaqguq deuq-anr nawq-euq maernmr lof-aer sawr-awq. Aqpiq deuq-anr nawqma lof-aer sawr taq-awr, aqbur deuq-anr muiq-eu shawr-eu nuima tiqbyan anr-eu lafkhoer, nawq-euq dmrma lof-aer sawr-awq laer, Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Ngar nawmaf naeq-aer maqjawr-eu khawf, ngaq-euq nuima nawmaf naeq-aer javluf ma. Ngar nawmaf naeq-aer jawr-eu lof-aer, khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq-anr nymq-mr khawf ngar darnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nawmaf uiqler-awr, ngaq-euq nuima khawf nawmaf naeq-aer jav ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq-anr ghoeghoe-aer heulof-aer mr-awq. Tsawrhaq khoerghaq shiqshaq jir paw luf-ir ser-ir ni, Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awq. Khoerlof-aer janr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan ngae nan, Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr kakhof taef-a. Nawmaf nuima huiq-eu maqmuiq-a. Daeqcoeq arcuiv taef khawf, kaqmur tiqshiq shiqlan ni-anr bi poq lar nya-eu mae laer nawmaf maqsiq te lor. Nawmaf daeqcoeq maqanr-eu kaqmur yawshuif tiqshiq pyeuflarni, daeqcoeq yawoer yurdzae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, aqdui gharduq lawrnaeq-eu Baqsaqkaq yawryaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, bawq-iq dzaq ngae, daeqcoeq yawoer taqdawv, yawhaiq hawr-eu yawjawf-anr taf-eu daeqcoeq khawf taqdawv, daeqcoeq maqdawv-eu kaqmur yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq kaqmur jaqkar-eu. Khaqdzerzaq hawr-eu yaqmiqzaq yawkaq maqmr khmq-eu jeq mr-eu tsawrhaq-anr ghawqcaev caev-awq laer, ngar nawmaf-anr sanqbof bofnaeq-eu ma laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Ngar sanqbof khoerlof-aer bofnaeq-eu-aq, aqcawq naeq-aer joe-eu deuq-anr maqaer, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-awr, khaeqgeuf khavgeuf-eu deuq-anr maqaer, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu deuq-anr maqaer, khoerlof-aer janrluf-eu lawrkiq yaq-anr ghawqcaev caev-awq laer aermawf-eu maqngeur. Khoerlof-aer ghae-eu deuq-anr ghawqcaev caev nar, nawmaf mirtsaq heu-euq khoertav yadov-ir taef-a. Ngar aermawf-eu jeq-aq, ngar Kalizaq ma laer aer gar nae, aqcawq naeq-aer joe-eu aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, ja bu ja doe-eu, jirbaq dawryaef-euq, aqcawq-euq myawq-anr khaeqgeuf khavgeuf-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ghawqcaev caev-awq. Aqyawfmaf naeq-aer khawq khawf taq ja taq laer ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu maqngeur-a lor. Aqdui maqdar khawf, Kalizaq armur-euq lafnyir jawr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer dar taef-a laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdoer maqngaeq nar, dawqmuiq maqdov lar-a. Teumirnae Pawrluv teulof-aer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuima nanqyuni ya'anr-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui yataq-eu lafsawq beugar mae. Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lof-aer maeq-awq. Caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu navmaqtser tiq ghaq tirghaq gaq-awr, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yakhar lof-aer nuima nanqyuni anr-awq. Miqyaer-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr lavcoeq-awr, nuima nanqyuni taq-eu deuq-anr-aq, guiqlanq yawdzanr bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, yawzeu baw-eu yasiq nya-eu jeq mae. Aqdui-euq dawqpae jawr-eu deuq muiqlar jaqlar huiqlar manrlarni, aqdui yawqghaq navluf sharnoeq naeq kar-eu. Kali khawf, aqyawf-euq nuinoeq tsaq-eu lof-aer maqmr-aq. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Kali-aq, aqyawf-euq gharduq muiqni daef-eu maqngeur-a. Nawmaf-anr ja bu ja doer-eu deuq-euq dawqdoer ngar daq-eu ma laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq gaq-awq. Yawqhar yawqha taqtaq huiq, aqcawq-anr taqhuiq-awq. Tiq ghaq-anr-iq yaeqbawq saerlu-aer taq-aer, caw pyaer taq pyaer, aqcawq-anr ja bu ja doer-eu jeq maqmr-aer, tsaqler joerler-eu lafkhoer cawqcawq taf-eu uqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav nuima nanqyuni taq-awq laer, aqyawfmaf-anr aernaeq-awq laer, Pawrluv Tirtuv-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, nuima taqcoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Armur birpav-eu laer laejae-eu tsawrhaq-anr khar teq-eu nyiq pov keuvni maeqnaeq-awr, maqnarhaq geuf nar, byaercaev yacaev mae. Dawqdaq yawhuiq 16, 28 lafkhoer aer-eu, Cawdoer iqdaeq iqcae lavmyaq-awr, dawqsav savkhoeq-eu jeq-aq, nuima lavghawq-eu mae. Khaqyae-eu tsawrhaq yawqha-euq can-anr maershuir shuir-awr, cawv-ir-eu garma-anr sheuqghae-eu mae. Myavnuiv khoftaev myawvmyawv-aer taev-eu tsawrhaq maqmuiq-eu jeq shavshawr luf-awr, maeqluq caeftaeq taq-eu tsawrhaq yawhaiq jeq mr-eu laer ghae-eu mae laer, Dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq maqmyanr kaq-anr yajoer-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf nan yawf uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer tanqjoer-awr, aqyawfmaf-euq nymr-anr laqkhaq caerdui dui-eu lafkhoer jaqtaf dawrtaf-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Khoermirnae, nuima zifdan ni ghae-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoer baqdanae lafsawq yawhuiq ya taef-a. Nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer janr-eu uqtaf, ngar bif ma laer aqyawf nae dawqma sarjax aertaq-euq khoerdawq-anr yanya ni, nawmaf or-eu nuima loq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq-euq armur yawmuiq-aer daeftaf jawrtaf nyani tsaqler joerler-eu gar laejae-awr yamr mae. Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq jav-awr, aqyawf-euq aqyuif aqnyir shaq-eu yanq-eu gar yamawr khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer anr nga laer aernya taef-a lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maeqboeq taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqdui teulof-aer gaq nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu ma laer yasiq taef-a. Aqdui-euq nuima aqdui-euq khoertav iqbax tiqjeq nav taq nar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui nuima sarlar taef-a. Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima navmaqtser huiq-awr, dawqtawvluf-anr siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer-euq zaq tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae ta. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni yangaeq yatmr yamr yashar-eu mae. Nuima nanqyuni ya'anr-eu mae. Or-eu nuima ya'anr mae. Yawzeu baw-eu yasiq nya mae. Aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqya ngaeq maqya aer maqya ghae-a. Aqcawq nawq-anr nuima taqcoer ghoe coer ni ghae-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Heu-aq, Kalizaq deuq yamr-eu yadaef-eu gar pyeuf-awr, heulof-aer mr-eu shar-eu jeq-anr Miqyaer nuima tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeur yaf-euq deuq yawmuiq-aer noeqtaq-awr, caw tae-awr Yeqsur-anr maqjan-eu deuq, maqnoeq pov maqnoeq par-eu deuq khawf, noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq-anr dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq Miqyaer-anr jawrluf mirnae, nawq ngar-anr gheurtuq-awr, ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar, maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, lavshar irluf-anr ghaqler. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, ngaq-euq huqjeq byovjir. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, lavshar irluf-anr ghaqler. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, ngaq-euq huqjeq byovjir. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, lavshar irluf-anr ghaqler. Ngar ghaqkhav, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, ngaq-euq huqjeq byovjir. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, ngaq-euq huqjeq byovjir. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gheurtuq-awr, lavshar irluf-anr ghaqler. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.